Hétara tuli ain dua. Kun siyalor dec, kuttar dec, manúice kutta de kun siyal boni zagói dua. Buijjó né? Kun siyalor dec, kuttar dec, manúic asé, kutta de kun siyal boni zagói de. Honó ijjot nái harau, kessú nái harau duniyar mazé. Hár kessúr dam asé duniyait, Pakistan hoódde yíanor honó dam nái. Namman asé de. Maincóro dam nái, hotáro dam nái. Buijjó né? Honíke dam ó no de. Astagfirullah. Honíke dam ó no de. Dare nile. Ótoba dare indile giyé goi de. Kuttar nane ó giyé goi. Yá ki maincé de háito no far, ruti ó de háito no far de. Buijjó né? Hálot hóraf, Pakistanor hálot hóraf. Basibar surut nái. Buijjó né? Borbad gorí félaiye decóre. Saf gorí borbad gorí félaiye. Iín tuáñra hoi no farodde, fozatodde, buzodde. Mui ze hálot ókkol sóge dehómor. Buzí baade hoómodde aste aste, aste aste, aste aste, dari sabut ói giyé de ki, hókumot óite, militari óite, decór bútore manúic maronor baade yó, Amerikanore sibi dóri, Israelore sibi dóri basi adde táa foijje, tarattú jan basa táa foijje. Yá híyanor uore uddá musibot aigiyói. Edda hottí decór bútore koum ene, ar edda hottí zasse, uán uri aiccí de ki, Imran Khanor gola felaiyó de, Rusor mamala loi, edda hottí yar. Buijjó né? Edda hottí yián. Ar edda hottí zati ducmoni adde manúic ókkol maijjé de yián zase. Jinis iín, Cina mina na, ar tutulo no matibo Pakistan la, tutulo no matibo Cina. Ere mati di honó rasta nái. Rus ar de Irane Afganistan mili fiça banaibo man lager mottí, buijjó né, mui tuáñrare hoómodde. Tozza, tozza banaibo man lager. Otó ene saiyó né, ekku dehá táilum. Ó bazi, hoódde né, mui no hoómodde. Buijjó né, nizam mari táikkon dó. Hoóre ki ór, ki no ór, beggín. Hoói adde doriya zaf fura banaibo dó. Sára duniyar mosolla, Bangladecót, Pakistanot, Iranot, Saudi Arobot, yá baade añárar bútore udda riya. Beggúnore milai Bormar bútore udda. Beggúnore milai. Honó mikká ekkán cánti óibo de, honó ekkán muda nái. Toi ekká Pakistanot aiyó. Pakistanor mazé aga fisá Pakistan daba óibar muckilor mazé asé, Allah no gorabok. Beca beci Pakistan daba óibar héndilla muckilor mazé asé, lekin ehón ki buli hoilé, tinnúa sairgúa zat asé. Tinnúa sairgúa ei híanolla báñgi zaibo fán lage dua dec. Decór bútotti tin bora guri dui bora manúic nili giyé bare. Honó ekkán hefazot nái. Buijjó né? Morar hefazot nái, marar hefazot nái, zena gorar hefazot nái. Tuñí hoban hókumot Panjab koum ibar samne Zena gorí diyó tará, fulic fedai, zulum gorí diyó tará, manúic mari diyó tará. Tóile inottú Allah kúda iman hoddé yián bicí dure. Tóile ehón aiyó, duniyar mazé Pakistánor dilla zati ducmon, añárar bútore ki zati ducmon? Toubatilla, nauzubillah. Pakistánor dilla zati ducmon honó dec nái. Hókumot bane bane zati ducmoni lagai di. Sairgúa zati asé dé, hér bútore. Tóile decín báñgi zagói. Buijjó né? Nasar ói zagói, gorib ói zagói. Manúic more de, híndilla proman ógiyoi kuwa. Tóile ehón hókumot goré goré zati uggúare uggúare lagai de ducmoni goré. E hálot ín solodde bana ar nái. Hálot ín solodde. Pakistán buli hoi, Pakistán nam hoilé udda gar uore hosora tákibo. Buijjó né bazi? Namai táki duwa. Ótoene dec no. Pathan ókkole nuclear atom bomb banai diyé, híinore udda mari félaiye. Híinore udda ducmoni goijjé. Kaide Azam Muhammad Ali Jinnah sáb ne deccán banai diyé, hítarare mari félaiye. Buijjó né? Beraberi só mari félaiye. Iín tarikor mazé asé. Buijjó né? Na insaf, na adalot, na hókumot, kiccú nái haram. Sirif zati ducmoni. Sirif zati ducmoni, nombor wan zati ducmoni. Ar Ihudi loi duniyar mazé sare Musolman Ihudi loi mile der bútore Pakistánor hókumot. Buijjó né? Pakistánor hókumot. Israel loi ar Amerikan loi. Te inore Musolman hoó zane? Buijjó né? Basibar surot nái. Toi gura amamor bútore fozzat lagai de, hondilla héng goille zati ducmoni. Sirif zati ducmoni héng goddé ói tákile zati hótom ói zagói, manúic hótom ói zagói, dec hótom ói zagói. Te hétolla mui yián hoito saindé, no dehón ni here, Amir Hussain bái tará asé de, nizam mari táke de, mati no fare de. Hálot endilla ói giyé de. Kilip di, kilip tani féle de saiyó na. Ere añára Rohingya Amir Hussain bái tará asé diya, kilip di, kilip tani féle de, matibar héndilla hono surut nái. Buijjó né? Hondilla mustokbel hóraf or hálot mazé sógoi. Ótoine hálot endilla. Maincé háito fano no far hoó zani. Ekonomi dholar asé né nái hoó zani. Dec hé duror mazé kobza gorí raikké, koum mori zargói, hótom ói zargói. Zuddo zahid gorér, guli marer. Buijjó né? Hono insaf nái. Tarfore asé, hono ekkán ottasaror hono ekkán homi nái. E surotor mabla. Ótoine social mediar mazé maiyafuain hondilla ói giyé de hoi faro né? Hól hól ói giyé goi. Buke foicá tuadde. Mui tuáñrare homot azi aiya. Hól hól ói giyé goi. Duniya bore. Háibo kengori? Fetto basa forer. Buijjó né? Dar iín ottasar hoin goille iín ar duniya bore kessú nái ar. Hé durot madili aicé de. Aró mumike hondilla hóraf hoó zani. Sirif zati ducmoni. E surotor mabla. Post tullí der bútore GPS buli hoi, GP buli hoi lekké. GP buli hoi lekké. Yar baade Waladung. Waladung hoddé riya. Waladung hoddé zaga híyan mazé uggúa fight óiye héng hoddé riya. Waladung hoddé híyan mazé uggúa fight óiye. Mui ar lamba hotá no hoi. Onora buzí faro, zani faro. Yar baade ere bout dilla leká ókkol tuillé, uiththé. E zaga óilde Waladung. Sa Tain Chong. Sa Tain Chong, hoén no hoór. Allah zane. Toi yián óilde, Israilot Irane bombari goijjé dé, mizailor uore, Israilore de fana gorí félaiye. Israilore fana gorí félaibo, fana goríbo Irane. Halot yián endilla dahá zar. Ítarar interview mazé endilla dahá zar. Lorai no tíya goraibo. Lorai zari rakíbo. Toi ziín mizail hámla goijjé iín Israilor bútore, Israilor mazé, Israilor bútore oin bade kessú nai hoódde. Buijjó né? Israilore fana gorí félaiye. Yattók duniyar mazé hóbor no niyalaile no niyalai hoi faribó de. Israilor hoilla uddá zul gorí félaiye Irane. Buijjó né? Ar Israilor koum beggín hijrot óiye, faáror uottí uottí, handar uottí uottí, beggín zargói, hoóre zargói, ín hoi no farom. Ki faáror mazé astór loibolla zargói? Israilottú zaibolla zaga nái. Israilottú zaibolla zaga nái. Ere zaga asé de Jordanor mazé asé. Hezbollah giyar mazé asé, Hezbollah hañsé asé, bohót zaga. Yiánti Misiror mazé ne honnánti ekkán zaga asé, yiánti asé diriya. Toi endilla tinná sairgán zaga border faiyé falla, Palestine uddá. Te here Israilor koum asé, hijrot de beca beci asé, beca beci. Te ene Israilor koum hoóre zargói ín Allah zane, hoóre tákibo, hoóre zargói ín Allah zane. Lekin Israilor bútore ki ódde yián no dahá. Toi Israil fana gorí félaiye. Israilor bútore oin bade ar honó hárgor nái, honó sis nái ar. Hín Amerikane zani cúni bade yó hín no tuló. Te ene, te Amerikane gaa kúde honó Iran loi loitto no sar. Oinno decóre zasé beca beci híte bol loibolla beca beci kucíc gorér. Iranore yó dómki der. Lekin Irane thaime thaime zuab diyar mazé asé, dómki no mane. Buijjó né? Yar bade Irane wokto loi wokto, wokto loi wokto mizail salai Israilor mazé hámla gorar mazé asé. Edde hote Amerikar abdalor mazé hámla gorér. Buijjó né? Pakistane jasus gorér. Israil loi ar de Amerikan loi. Hotokkún thaimor mazé Pakistanor uore hámla óiye, ín Allah bade honikka hoi no fare. Zedin hámla óibo, hedin buzi fariba Pakistan targetor mazé hondilla hóraf mazé ai zaibo de yián. Kessú no manibo ín. Buijjó né? Kessú no manibo ín. Há, Pakistanor uore zodi hámla óile, ekkú hámla ówa tákibo. Mu baite no dibo Pakistanore. Endilla gorí felibo. Buijjó né? E halot endilla. Buijjó né? Tóile Israilor bútore oin bade kessú nái ar. Manúic nái falla, añár te en lager. Añí beci maincóre hoi hotá yián. Yaiye Romzan Córifor mazé hoidde hotá yián, fuañitte bát háibar ekkána gorí agottú yá. Pakistan hoóde zaga híyanor mazé sur nái. Pakistan hoóde zaga híyanor mazé dhahait nái. Pakistan hoóde zaga híyanor mazé gunda nái. Pakistan hoóde híyanor mazé zaga híyanor mazé bodmac nái. Pakistan hoóde zaga híyanor mazé beca beci amodoni. Fura duniyaittúnore beca beci amodoni. Yían óilde gorib tuangor, tuangor de asé gorib. Yían héndilla dec. Mogor sur no zale suri kellor, dhahait no zale dhahati kor, gunda no tákile aguwa kor. Tóile sobse duniyair mazé añí dekkí de, añí hokkán sairkkán fañssán rastro duñjí de dekkí de, Pakistanor hókumot dhilla beiman hókumot honó hókumot ói no fare. Pakistanor hókumot ziín fulic fiyada asé, dhoóñr dhoóñr beiman ókkol, dhoóñr dhoóñr begairot ókkol iín. Híinottú maa baf foijjonto thík nái. Toi yiánor zoriya manúic de asé Pakistanottú ikká ikká zaf de de. Buijjó né? Héçiyar dhoóñr dhoóñr dhai dhoóñr manúic ziín asé, meér karhánar manúic ziín asé híin. Tuñí bosór thiya ham gorór, tuñí adá gurúc ekkán tuáñttú mari no háibo. Homai no háibo. Hodún gónta thiañ mehel asé éçe, 1 gónta, 2 gónta, gónta 70 thiañ dóri, gónta 80 thiañ dóri. Éçe tuñí goilló, tuñí 1 gónta ham goijjó, tuáñr 1 góntar thiañ loi tuáñre duñra dibo. 1 gónta ham goijjó, tuñí ar gorí no faró diri. Subedarore hoó de añí no farir ar, halas, honó osubida nái. Góri saiyóre hodún aiccé thiañ, iín loi gosái dibo, tor fúañti manúic uddá di héçaibo. Raitta. Górot barái dibálla. Buijjó né? Añáre nize baze barái diyé. Mogor héçe fotór mazé dhahañti goré de hone? Hókumote. Gundagiri goré de hone? Hókumote. Sur goré de hone? Hókumote. Buijjó né? Aró de asé ki nam hoó de Nowaz Córif, Cobaz Córif zehón aiccé, ó bazir, iín kúasara hín. Iín kúasara héttor beiman, munafek. Iín morile iínore zodi janaza foille de guná óibo. Nowaz Córif, Cobaz Córif tará zodi janaza foille de guná óibo, tará musolman hoiyóre. Buijjó né? Iín héttor beiman. Zardari hétti beiman. Buijjó né? Munir Asad Zoma hétti beiman. Iín dhoóñr dhoóñr beiman ókkol iín. Iín héndilla munafek dhoóñr dhoóñr beiman ókkol. Nomot bái. Te buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.